saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 mũsyaĩĩsya tĩ wa katatũ wa matukũ 21 mweinĩ wa 12 mwakanĩ 2022, na ĩndĩ nĩ na wĩkwatyo vonthe vala watindĩla watinda nesa, tĩitala matukũ nĩ kenda tũkavikĩe kũtanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩsye maũvoo makonetye kũtangaswa kwa mũtiani wa KCPE, nũndũ amanyĩw'a methĩiwe mayĩka mĩtiani yoo, na ĩndĩ ĩno nthĩnĩ wa Ũkamba maũvoo meweta kana syana nĩsyĩthĩiwe syĩyĩka nesa. Maũvoo angĩ tũkũmbanĩsye ĩũlũ wa ũvandi wa mĩtĩ nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o. Ĩndĩ kwa oyu eka tambo kwa tala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a elĩ kũtongosya KCPE na maksi 131. Ala mekie KCPE kũmanya sukulu sya sekondalĩ matukũ 16 mwei wa mbee. Amanyĩw'a Ũkamba kwĩka nesa mũtiani wa KCPE. Malonza Mweke ndethi kũtongoesya ũvandi wa mĩtĩ Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nũkwĩthĩwa aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩkwĩa mũsyaĩĩsya no tũkwatanie kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩna wĩkwatyo tũkũtambania ĩmwe kuma yu nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩwatangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE wa mwaka wa 2022. Otieno Lewis Omondi kuma sukulu wa mũsingi wa Saint Peter's Mumias, kauntinĩ ya Kakamega, na Robinson Makoha kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Christ the King Academy, kauntinĩ ya Bungoma, nĩmo matongosya mũtianinĩ ũsu mena maksi 431. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge amina kũua maũvoo asu mavya, nĩngwĩthĩwa nĩwĩvũĩamo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee tyo maũvoonĩ makonetye kĩsomo. Sukulu ivingũa tamu wa mbee kalenda keũ ka kĩsomo kya mwaka wa 2023. Amanyĩw'a onthe ala ũmũnthĩ makwata maũsũngĩo moo nĩmekwĩkwatĩw'a kũkwata kana kũmanya masukulu ala ma sekondalĩ mekwĩthĩwa manyuvĩtwe. Ĩseso yĩu yĩthela matukũ 16 mweinĩ wa mbee mwaka twathi. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo. O kavindanĩ kau, silikalĩ nĩyaweta mĩvango yonthe ta yĩaanĩtw'e kana ta yĩ lainĩnĩ kũendeesya kĩsomo kya sekondalĩ nini kya grade 7. Sukulu sivingũa matukũ 23 mweinĩ wa mbee mwaka ũkĩte. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũandĩkĩthyo wa Form 1 kwa amanyĩw'a onthe ala makwata maũsũngĩo moo ma mũtiani wa KCPE mwaka ũũ ũvanĩĩe kũendany'a ĩmwe kwa ĩmwe na kalenda ka kĩsomo ka mwaka mweũ ũkĩte. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Obaki Machogu nĩwathingĩlĩla masukulu maitw'ĩka nĩmavingũa matukũ 23 ma mwei ũkĩte wa mbee. Amanyĩw'a onthe makethĩwa memanyĩie masukulu moo ma sekondalĩ vala mekũandĩkĩthw'a kĩlasi kya Form 1. The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will be concluded on January 16th, 2023. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Nzama ya kũũngamĩa mĩtiani ya KNEC nĩyaweta mĩtiani ĩĩ ĩnesĩlile kĩthimi kya ĩũlũ kya waĩlu, na kwoou amanyĩw'a aa me lainĩnĩ mũseo kũendeea na kĩsomo kya sekondalĩ mwaka ũkĩte. Kwa mbee wa myaka 5 yu silikalĩ mbĩtu na ĩĩ ya Kenya Kwanza nĩthingĩlĩte vata wa amanyĩw'a onthe ala mamina sukulu sya mũsingi kũkwata mwanya wa ĩmwe kwa ĩmwe kũendeea na kĩsomo kya sekondalĩ. The council can confidently assure the public that the results that the candidates are about to receive are credible and are a true reflection of the candidates' individual performances and achievements. I would want to make a commitment that we shall continue with a 100% transition of our candidates who have done KCPE. All of them will be placed into secondary schools of their choice, which is a big milestone in the education sector in the country. Ũtee na maũsũngĩo ma KCPE nĩ mĩtalatala ya kũkwata maũsũngĩo ma mĩtiani ya amanyĩw'a ma grade 6 nthĩnĩ wa mũtiani wa KPSEA, na ala kwambĩĩa tamu wa mbee mwaka ũkĩte meĩthĩwa mailika junior secondary kwa kĩsomo kya grade 7. Minista Machogu nĩwaweta mĩtalatala kũkonya syllabus na mavundĩsyo ma grade 7 sukulu syavingũa nĩyĩendee kũnyaĩĩkw'a, vala wakathĩĩa ĩtambya ya President William Ruto kũlũnga mũvũavũano ũla ũnaĩ vo ĩũlũ wa ũnĩ wa kĩsomo kĩĩ kya junior secondary. The fact that KPSEA will not be used for placement of learners, but for monitoring learner progress. KNEC will report on KPSEA at three levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessment. So, school will receive a specific report that delineates the areas that learners perhaps will have challenges so that they can continue in the journey of improvement. The learners will get individual learner reports, and all these are going to be uploaded on the school portals by 16th of January 2023. What did this masterstroke decision of President mean? It means that parents will now not lose sleep over finding grade 7 places in secondary schools, which could have become their worst headache ever had the president not saved the situation. Secondly, domiciling the junior secondary within the primary school level means that the expected crisis of a double intake in our already congested high schools was averted. Lastly, it means that the newly constructed classes in secondary schools that were initially meant for the junior secondary school level are now available to ease our strained infrastructure in secondary schools. Na kũkwatĩĩa kĩsomo kĩĩ kya junior secondary kwĩthĩwa kũyũka na ũandĩkani wa alimũ eũ mbee wa 30,000. Amwe katĩ wa aa nĩmo makethĩwa ũngamĩi ma grade 7, vala nzama ya kũandĩka alimũ TSC yathuthya alimũ ala mena wendi kũtũma maũkũlyo ma wĩa meke ũu tũtavikĩte Wakatano kyumwanĩ kĩĩ. This is a huge enrollment of teachers that has not been realized since 1997. On our part, we promise that the exercise will be carried out transparently and in line with the constitutional requirements of equity and meritocracy. Na ona kũtw'ĩka kĩsomo kĩĩ kya matukũ aa kĩendee kũalyũka kĩla mũthenya kwa oyuyu, ve na walany'o mweũ wa CBC ũla ũendee na kũthũkũmĩthw'a nĩ silikalĩ ya oyu. Silikalĩ nĩyathingĩlĩĩla vayingwa mũmanyĩw'a ona ũmwe kũvikĩĩa kwĩka mũtiani wake wa sukulu sya mũsingi, ĩla nĩ KCPE, na mĩtiani ĩla yũkĩte ungu wa walany'o wa CBC ũtakethĩawa aikwata mwanya nthĩnĩ wa kĩsomo kya mbeange kya sekondalĩ, no kana kũendeesya kĩsomo kyake kwa nzĩa ya yũlango. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ mĩnene ya kũtangaasĩa maũndũ ma mĩtiani vaa Kenya, Mtihani House, nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tisyoka ngewanĩ ĩla ĩtĩmĩnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ yake Kennedy wa Mũlinge, nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩwatangaasie matokeo kana maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kya KCPE mwakanĩ wa 2022, vala mũmanyĩw'a Otieno Lewis Omondi kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Peter's Mumias, kauntinĩ ya Kakamega, nĩwe etongoetye ena Robinson Makoha kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Christ the King Academy kuma kauntinĩ ya Bungoma, vala asu elĩ metongoetye na makisi 831, na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Otieno Lewis Omondi kuma sukulunĩ wa Saint Peter's Mumias kauntinĩ ya Kakamega, na Fwaro Makoha Robinson kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Christ the King kauntinĩ ya Bungoma nĩmo matongosya maũsũngĩonĩ ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE mwakanĩ ũũ wa 2022 mena marks 831. Maũsũngĩonĩ ma mũtiani ũũ ũla ũnekalilwe nĩ mbee wa amanyĩw'a milioni 1.24 ala manenganwe wandanĩ wa katatũ ũũ nĩ minista mũveani wa kĩsomo Ezekiel Machogu. Ĩkinya yĩu ya kumya maũsũngĩo aa nĩyoneka yaumĩlwe nĩ minista ũũ ĩtina wake kũema kũweta kana kũvanga masukulu na amanyĩw'a kwĩanana na ũndũ maneekie mũtianinĩ wa mwaka ũũ. Ĩkinya ĩla ĩkwoneka ta nzikaĩonĩ sya mũvea wa kĩsomo kũkumbatĩlya vyũ walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, ũla ũvanĩĩe kũvetanga vyũ kũvangwa kwa amanyĩw'a ũndũ makeka mĩtiani kĩvathũkany'o. Mark range between 400 and 500, we had 9,443, and as I've said, the best score was 431, which makes 0.77 when we come to percentage. Mark between 300 and 399, we had 307,756, making it 24.94%. Nthĩnĩ wa maũsũngĩo aa, mbee wa amanyĩw'a 600,000 ala manekalile mũtiani ũũ maikwata marks 200 na kwambata, kĩla nĩ kĩlungu kya 50.22 ĩũlũ wa 100. Yĩsianywa na mwaka mũvĩtu wa 2021, vala kĩlungu kya 47.17 ĩũlũ wa 100 nokyo kyakwatie marks aa. Maũalyũku angĩ maseo maikũsĩĩwa amanyĩw'anĩ ala makwata katĩ wa marks 1 na marks 99 mũtianinĩ wa mwaka ũũ, vala namba ĩĩ yatheea kuma amanyĩw'a 1,170 mwaka mũvĩtu kũvikĩa amanyĩw'a 724 mwakanĩ ũũ. Between 200 and 299, we had a total of 619,593 candidates, making it 50.22%. Those who scored between 100 and 199 were 296,336, making it 24.2%. Those who scored between 1 and 99 were 724, making it 0.06%. Amanyĩw'a mayĩkanga nesa masomonĩ ana mwakanĩ ũũ yĩsianywa na mwaka mũvĩtu, ala nĩ Kĩsũngũ, Kĩswaili, Kĩswaili Insha na kĩsomo kya meko kana sign language, namo ala ma English composition, Ĩsavu, science, social studies na ila ndini mayĩkangwa naĩ yĩsianywa na mwaka mũvĩtu, vala namo amanyĩw'a ma eĩtu mekanga nesa masomonĩ ma Kĩswaili, Kĩsũngũ na kĩsomo kya meko yĩsianywa na ala ma aũme. Namo ala ma aũme mayĩkanga nesa masomonĩ ma Ĩsavu, science na social studies yĩsianywa na aa ma eĩtu. Namo amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya mayĩkanga nesa mũtianinĩ wa mwaka ũũ yĩsianywa na mwaka mũvĩtu, vala katĩ wa amanyĩw'a mbee wa 2,000 me mamutha me mwanya ala mekalile mũtiani wa mwaka ũũ, 39 makwata marks 400 na kwambata yĩsianywa na elĩ mwakanĩ mũvĩtu, wa mbee aikwata marks 419. Those who scored between 400 and 500 were seven, meaning this was 0.29%. Those who scored between 300 and 399 were 296 candidates, making it 12.25%. Those who scored between 200 and 299 were 838, making it 34.67%. Those who got between 100 and 199 were 1,270, making it 52.54%. Those who scored between 1 and 99 were six, making it 0.25%. Syĩko sya ũng'ei wa mũtiani ũũ nasyo iyoneka kwĩtha itheie kwa kĩwango kĩnene, ene ianda kĩvathũkany'o ala manakonetw'e wĩkanĩ wa mĩtiani ĩĩ maikathĩĩwa kwa vanene. Overall, there were only 252 candidates in nine examination centers who were found to have engaged in malpractices. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed less the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Masukulu kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Masakũ mewetwa ta meeka nesa maũsũngĩo ala mavikĩĩa na ũtangaswa na kwĩanĩsya ndoto sya amanyĩw'a ala meonany'a mena wendi wa kũendeea kwĩka nesa nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte masomonĩ moo. Nthĩnĩ wa ũneeni wamo, maalimũ anene, evo mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ na sukulu wa mũsingi wa kĩlio mbunge kya Kangundo, na ũla ĩngĩ nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Kathĩthya Maa, nĩwathuthya asyai maikatũle syana ngoo kwa kũvikĩĩa na kũitwaa masukulunĩ ma sekondalĩ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Amanyĩw'a maendee na ũtanĩa maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, amanyĩw'a aingĩ nĩmethĩwa mekĩte nesa, vala nthĩnĩ wa sukulu wa Ĩkombe, amanyĩw'a thanthatũ mena marks mbee wa 400. Sukulu wa Ĩsei Makutano ma Mwala wĩthĩwa na amanyĩw'a 12 mena marks mbee wa 400, naw'o wa Kyandu Bright Academy ũla wĩ Kangundo amanyĩw'a atano, Machakos Primary amanyĩw'a atano, na Mũtheu Hans Josta amanyĩw'a ana ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. I got 418 marks and I'm so happy. I want to thank my teachers for their support, my parents as well for being with me through the journey. I put a lot of effort. I worked hard. I used time management, and I want to thank Julia Mukiria. Leader is my daughter. She has been schooling at Saint Anne's Josta Academy, Machakos. She scored 418 marks. We are very happy. We thank God. We have supported her throughout the journey. We were able to cover the syllabus in good time. We did a lot of revision, and that is what enabled us to poster those good results that we were able to get. So we really thank our parents for the support. Na kũya Mũlolongo Mavoko, sukulu sya Mbunuru amanyĩw'a atano maikwata marks mbee wa 400. Twĩna 400 itano. Kana kala ke mbee nĩ Wambua Miles Kyalo, kena marks 409, kaatĩĩwe nĩ Joseph Joshua Kavithi. No tũendee na ũtũma results ila ingĩ tũsisye syana ũndũ syĩkĩte, na sukulu ĩnaĩ na syana mbingĩ ila inekĩte class 8, syana 235. Sukulu wa Kathiama wa Kangundo nĩ ũmwe katĩ wa masukulu ala mekĩte nesa nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ. O na ũu wĩ vo, amanyĩw'a mayonany'a kana mena wendi wa kũendeea na ĩkambĩ angĩ ĩtina wa kũkwata maũsũngĩo aya. I mean, I was the candidate in standard 8. I managed 393. Although it was not my target, I thank God for the mark that he gave me. I'm a bit happy, but that was not my target. I'm a candidate of Kathiama Primary School. I managed to get 363 marks. That wasn't my target. I wanted to get 380 and above, but I thank God for enabling me to manage to get those marks. Kĩla kya vata kana ũthuthyo ũla waumw'a na amanyĩw'a nĩ kana no nginya makethĩwa mayona vaasa nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte na kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyaendeea na kwĩanĩa. I was a candidate at Kathiama Primary School. Marks zenye nilikuwa natarajia kupata sijapata, but nashukuru Mungu kwa zenye nimepata saa hii, juu zitaniwezesha kwenda shule ingine. Exam ilikuwa fair kwa kila mtu. Wajitie moyo, 'cause kuna life, juu huwezi give up like that tu, juu tumeanguka mtihani. Kuna, kwa masomo unaweza anguka, lakini kuna kitu in life unaweza fanya usucceed. Mwalimũ mũnene ũla ũngamĩte sukulu sya mũsingi nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo na ĩngĩ e mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Kathiama, John Ndambuki, nĩweethĩiwe makũlya asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmatwawa masukulu na ĩngĩ kũeka ũmatũlya ngoo kwĩthĩwa matanavikĩa na ũkwata kĩla maneekwatĩsye ũkwata nthĩnĩ wa mũtiani ũyũ. Ngĩkũlya asyai, marks ala kana kakwata, twenda 100% transition. Syana isu syonthe itwawe secondary school. Vaikatate kana kewa kavalũkile, kayaĩlwe ĩ sukulu, kana kaĩle ũsyokea, mũikavinyĩĩe syana kũsyokea ilasi. Kana konthe kathi secondary school, myanya yĩvo ya secondary school, syana ithi secondary school isome. Kena marks ala kakwete nĩmeanĩe secondary school na syana syonthe ithi isome. Nĩngũ encourage syana sitũ, marks ila syakwata simanye kana nĩ the beginning of learning. Kana marks ila kakwata keanĩwe, na ĩndĩ na kũlya asyai namo matake advantage na mainengane syana isu in secondary schools, na nĩma assure kana Vai kana kama shame katika performance yoo. Ona tũla twĩ na marks 200, tũla twĩ na below 250, tũtwawa sukulu nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyeeka nesa. Lakini na yu kuma mũthenyanĩ wa ũnene tũendee na ũtambũka masukulu kĩvathũkany'o na kũsisya ũndũ amanyĩw'a methĩĩtwe mayĩka nthĩnĩ wa mũtiani ũyũ. Yu namo asyai onthe mena ĩvinda yĩanu ya kũmbany'a amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ nthĩnĩ wa ĩvinga yĩĩ amanyĩw'a me ũthyũmũonĩ. Tũkew'a syana syĩkala mũsyĩ, twĩenda 100% transition. Asyai mũnengiwe ĩvinda ĩseo yu, ve ĩvinda yingĩ ya kuma yu na mwai wa mbee mpaka matukũ 23 kũmantha mbesa sya kũtwaa syana sukulu. Kwoou twenda syana syonthe ithi sukulu na ithi isome. Na ĩndĩ syana ndiikũlya syonthe kana kwĩana marks ala kakwata. Marks asu nĩ maseo. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Boniface Mutisya nĩkũtũnenga ĩvuso ya umĩlya mata na ĩndĩ syokethyo mĩtũkĩ na maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE kuma kauntinĩ ya Makueni. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from pathway yu naku, you know, andũ angĩ sio nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka sũlũ. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Nĩ mwaka wĩthĩiwe na mawĩto maingĩ, ĩndĩ Yeova atũsũvĩaa na kũvikĩĩa na kwona mũnino wa ũmwaka. Nyie nĩĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũmbanĩa na mũsomi wa maũvoo, na o ĩngĩ ngakwetee kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou nĩenda kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe Ngai mũvea kwondũ wa kũtũvikya vau twavika, na o ĩngĩ ndiũtũngĩa mũvea we mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũtambany'a nakwa kĩla ĩvinda. Na yu nĩosa mwanya ũyũ nĩkwende sikũkũ nzeo ya Kĩsimisi, o vamwe na mwaka mweũ usũĩtwe nĩ maũathimo make Yeova. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siitũ kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingwe sembe yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 11 44 44, +254 6450 51399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na amanyĩw'a elĩ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na kũtambany'a ĩmwe, na ĩndĩ tilika maũvoonĩ ala nĩ na kũtavya tũkwĩthĩwa ndiũnengeleelya kuma kauntinĩ ya Makueni. Sukulu wa Premise Makueni wĩwetwa mbika yu taw'o ũla wĩ na mũmanyĩw'a ũla wĩkĩte nesa, ũla nĩ Collins Muli, eiwetetwe ena marks 429, na vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa e katĩ wa amanyĩw'a atano ma mbee nthĩ yonthe. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Collins Muli kuma sukulu wa Premise vaa Wote Makueni nĩvatonyeka akethĩwa wa katatũ kana e nthĩnĩ wa amanyĩw'a atano ma mbee Kenya yonthe mũtianinĩ wa KCPE ũla watangaaswa kwĩ ũmũnthĩ. Collins atongoesye na marks 429. And the secret to my good performance is hard work and praying to God will always solve everything. You only need those two. Sukulu wa Premise wĩ na syana 55 ila inekalile mũtiani wa KCPE na 19 syĩkwete marks 400 na kwambata, na vala waandĩkĩthya mean score ya marks 392. And I thank you very much. I know you have consumed a lot, but I thank you for coming. In my studies, I would like to thank my teachers, yet again the Lord, my parents, for always being there for emotional, moral, and physical support. Nakwata marks 425, na nenda kũencourage Akamba masome, nũndũ kĩsomo nĩ kya Akamba, ti mũndũ mũngĩ. Akamba mesi, ai, we. My dream school is Alliance High School, Alliance Boys. Kũngĩ nĩ kana naw'o sukulu wa The Makueni School nĩwambatisye mean score yake kuma marks 376 na kũvikĩĩa mean score ya marks 381, kana kala ketongoesye kena marks 411. Mwalimũ wa sukulu ĩno Maxwell Mumo akĩelesya kana ũu wĩetwe nĩ kwĩtĩkĩlana na movĩndũku ma kalenda ka kĩsomo nĩ kũsembany'a na ĩvinda yĩla amanyĩw'a mavanĩĩwe kũsomethw'a nongi kũminana na syllabus. Kalenda ka sukulu kayatũ affect. Alimũ manaĩ very supportive na asyai nũndũ nĩtweethĩiwe tũtonya kũkava ĩvinda yĩla syana inaaisye syĩ mũsyĩ. Kũu kalenda ka sukulu ka movĩndũku ma school terms kainatũ affect. Syana sya mavatha kuma sukulu wa mũsingi wa Ũnoa ila nĩ Mũlatya Sam Mũthoka ena marks 400 na Mũlatya Adasa Mũthoka ena marks 399 syoka namba 2 na namba 3 siatĩĩe Faith Mwikali na ũla etongoetye ena marks 405. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, minista mũveani wa ũtalii Mwandu Penina Malonza, mwandĩki mũnene mũveani wa silikalĩ sya mĩtiũko silikalĩnĩ nene Terry Mbaika nĩmatongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 2,700 Ũkamba wa Mwala, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ ma kĩũvundi kya Masii Ũkamba wa Mwala. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi aingĩ, evo mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kĩmanyĩsyonĩ kya Masii Polytechnic. Vaa, minista mũveani wa ũtalii na kĩthĩo silikalĩ nene Penina Malonza nĩwaelesya kana silikalĩ nĩvanĩĩwe kũandĩka amũika mbee wa 100,000 ala meĩthaa maikũnwa ĩsesonĩ ya ũvanda mĩtĩ mbilioni 15 ungu wa ĩlungu ya myaka 5. Tunapanda miti bilioni 15, lakini haitawezekana kupandwa kwa siku moja leo. Kwa miaka hii tulio miwili, tutaweza kupanda miti bilioni 5. Kuanzia leo mpaka 2027, tutapanda miche ama miti bilioni 5. Na ile bilioni ingine 10 kutoka mwaka wa 2027 kwenda mwaka wa 2032, tutaweza kupanda hiyo ingine bilioni 10, ndio yote iwe 15. We are looking forward to engage 100,000 young men and young women to be our green army to plant the 15 billion we are talking about together with us. Nake mũandĩki mũnene mũveani wa silikalĩ sya mũtiũko, Teresia Mbaika, aneena ĩsesonĩ yĩĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ. Ndaelesya kana kĩla mwene nthĩ ena kĩanda kĩnene kya ũvanda mĩtĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Tupande miti, plant your age. Make sure this season umepanda miti inatoshana na miaka yako. Kama umetembea, umekuwa na opportunity ya kutembea dunia, environment which has trees, it's beautiful compared to bare land, si ndio? Hata ukiangalia huku manyumbani, ukiacha nyumba yako iko tu open hivyo, yathemya ũu. Na waisya kwa andũ ũyĩthĩa kũilyĩ ata, kwĩna mĩtĩ, nĩwonaa kĩvathũkany'o, tiw'o? So I urge you, please, you're not planting for anyone. You're not planting for the government. You're planting for yourself. Sawa sawa? Sio serikali tunapandia miti, unajipandia wewe. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ County Commissioner wa Masaku Mwandu Rhoda Onyanja, ũla wakany'a ene nthĩ maikese kwĩkonia na ũvĩvya wa makaa na kũendeea na ũtema mĩtĩ, ũndũ ũla ũkũete ũalyũku wa nzeve. Ningependa kuwashukuru sana wananchi wa Machakos kwa sababu hatujaingia katika uchomaji wa makaa sana, na ningependa kwamba tushikilie hivyo, na tafadhali, kama kuna yule anakata miti ili kupanda makaa, tuweze kumzuia. Tunafurahia sana pia kwa sababu mumekuwa katika mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba tunachunga mito yetu. Hatujaingia sana kwa mambo ya sand na mnaji self regulate. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza pia tuendelee kuhakikisha kwamba tunaangalia sehemu zetu zile za chemichemi, tuhakikishe kwamba tunazichunga na tunazihifadhi. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwendaa amũika na ene syanda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa kũng'ithya mĩtĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ĩla yavandwa nĩyendeea na ũsũvĩwa na kwĩana. And it is going to be very easy if we develop a plan. Going forward, I think as a government, we must invest in technology, engineering, so that it becomes easy to take care of the plants we are planting. Kwa sababu nimeona juhudi mingi sana ambazo miti imepandwa, lakini one year down the line imekufa. Setting up a foundation ambayo itakuwa Kenya. Mimi naomba vijana mu concentrate kidogo zaidi ya mambo ya innovations, mambo ya teknolojia. Na mahali ingine hata mseek mawaidha kwangu, mimi ni one of those that spend a lot of time innovations. Nthĩ ya Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩlĩĩlya ũvandi wa mĩtĩ, vala yu mĩtĩ mbee wa mbilioni 15 ĩvanĩĩwe kũvandwa ungu wa ĩseso yĩla yambĩlĩĩlw'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Masii Polytechnic, ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Kũngĩ nakw'o, mũandĩki mũveanĩ wa mathaũ na inengo Jonathan Mwaike nĩwatongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ 2800 kwa ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kyangwithya yĩ umĩlonĩ wa sua ĩla yĩ Kitui kya Katĩ, ĩseso yĩla yatwaĩw'a mũtitũnĩ wa Kavonge ta nzĩa ĩmwe ya kwongela kĩwango kya mĩtĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũandĩki mũtandĩka mũveanĩ wa mathaũ na inengo Jonathan Mwaike nĩwakwatĩanĩa na ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kyangwithya umĩlonĩ wa sua na kũvanda mĩtĩ 2800 mũtitũnĩ wa Kavonge ũla wĩ wodinĩ ĩsu. Aineena na ene nthĩ ĩtina wa ĩseso yĩu, Mwaike nĩwaweta nĩmeyũmbanĩtye kũvanda mĩtĩ no kana kũvikĩa kĩwango kĩla mũsumbĩ ũwetete kya kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvikĩa mwaka wa 2032, vala waweta ĩseso ĩĩ nĩkũkĩlya kĩwango kya mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya na kũkwata kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana. Kama kijana wenu wa Kitui, nimetumwa hapa Kavonge ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Leo kuna launch ya program inaitwa Forestry and Land Reclamation Acceleration Program. Program ya kupanda miti ndio tufikishe miti bilioni 15 na tufikishe ile tree cover ya 30%. Ndio tuangalie mazingira yetu vizuri. Na mimi kama kijana wenu, rais amenituma hapa tupande miti 2800 na watu wa Kitui County. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, Mwaike nĩwamathuthya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ vala waweta silikalĩ nĩyumĩtye mwamũlo vala ve na syathĩ ikũmbany'a ene nthĩ nĩmaĩle kũvanda mĩtĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Mbaitũ, tũvande mĩtĩ. Tukienda kwa michezo, najua hii ni area sana sana ya football. Kabla hatujaanza match yetu, tupande miti. Tukienda function yoyote, hata kama ni ya nthoki ama harusi ama hata mazishi, tuanze na kupanda miti, ndio tutengeneze maisha yetu, tupate maji. Hii maneno ya ukame tuachane nao. Sawa sawa? Nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbwene, ũla evikĩte nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, nĩwaweta ve na vata wa ene nthĩ kũkwata mbau ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ o tondũ silikalĩ yendekethetye. Ni mzuri kupanda, lakini pia ile iko, jameni, makaa tumechoma. Ni kweli ama si kweli? Tumeyachoma, tumeyachoma. As we plant here, there is somebody somewhere anaichoma. Tafadhali tuangalie alternatives. Hata kama ni kukata zile branches, lakini tuachie miti uhai wake. Tunajiua sisi wenyewe polepole. Kindly, let's make a resolution as we close this year. Tunapofunga mwaka huu, tujipe hakikisho kwamba tutapanda miti zaidi na kuchoma makaa kidogo. Namo maovisa ma Mũsalaba Mũtune ala mevikĩte nthĩnĩ wa ĩsĩso ĩĩ nĩmaweta nĩmekũendeea na kũkwata mbau walany'o ũũ wa silikalĩ. Panda. Kwa hivyo tutie bidii, tupande miti, environment ya Kitui ichange, countrywide, Kenya mzima ichange. Kwa hivyo naomba ya kwamba wale ambao hawakupanda miti, tuchukue hii fursa ya siku ya leo. Tumeona wakubwa, na washukuru watu wa Kavonge, tupande miti kwa wingi. Tuone ya kwamba by 2027 climate change itakuwa imechange kabisa, tuwe mfano mzuri. Ĩngĩ Mweke nĩwaweta kwĩthĩa nanengiwe mũvĩa ũũ wa mathaũ nĩmakwĩkĩĩthya mathaũ nĩmokĩla kwa kĩwango kya ĩũlũ na kũkĩlya inengo sya amũika kuma isionĩ sya ndũanĩ, vala wathuthya amemba ma mbunge sya kaũnti kũkwatĩanĩa nake nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmakwata mbau inengo sya amũika ala me isionĩ sya ndũanĩ. Tũendee kũsisya ũndũ tũkamina stadiums isu syonthe sitanathela, lakini kĩla kya maana nĩ program ĩno tũkwĩta Talanta Hela, tondũ nĩ program ya grassroots. Tũkathi kĩla ward, tũmanthe iwanza, twambe kwaka iwanza kũno grassroots kwa kĩla ward na kwa kĩla constituency. Iwanza nzeo andũ maitũ matonya ũthaũka mũvĩla. Kwoou twĩ na agenda nene mũno ta ministry ya youth, sports na ya arts. Tũthũkũme na mũika twake maisha moo, tondũ twenda talanta ino syonthe sya syana sitũ sitw'ĩke mabiashara, andũ methĩwe na mbesa, mendesye maisha moo mathi na mbee. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũyĩnganĩsya Mombasa, maovisa ma volisi kuma sub-kauntinĩ ya Likoni nĩmaleana na maũvoo ma kana kwĩna ũvungũlu wa mũuo wongelekete kĩsionĩ kĩu. Matongoew'e nĩ County Commissioner woo Matthew Wabugu nĩwaleana na mavisa ala maendee na kũsambazwa nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkumũkanĩlye mayonany'a nthĩnĩ wa Likoni ta kwĩna ũvungũlu wa mũuo. Na ĩndĩ Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini wa County Commissioner sub-kauntinĩ ya Likoni, Matthew Wambugu, aineena kavindanĩ kala watongoesye kĩkalo kya ũseseei kwĩanana na mwamũlo ũla ũnaumiswe nĩ Commissioner wa kaunti sya kĩsũanĩ John Elungata nĩ kumana na visa isu inathyũkaa mĩtandaonĩ sya ũvungũlu wa mũuo. Nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ kya Likoni kĩna mũuo wa kwĩanana, ene nthĩ mayaĩlĩte kwĩthĩwa na kĩthiki. Somebody has gone to the archives of photos and picking the photos with the violence that was meted a long time ago during the issues of MRC, during post-election violence, and juxtaposing that photo against a recent incident of assault, and now portraying Likoni as very insecure, as a place where there is a lot of insecurity, where people are not able to do their work, where the situation on the ground is people are up and about doing their work with no issues of insecurity. We fail to understand the motivation why somebody should go to the archive and pick photos that were of violence that was meted a long time ago and try to portray the situation as it is on the ground now. Wambugu nĩwaumbũla kana ũseseei Likoni nĩwaĩlĩtw'e kwa kĩlungu kĩnene, na ene nthĩ nĩmaendeesye maũndũ moo ma kĩla mũthenya vate kũnyamaasw'a, mũuo ũla ũkũelesya kana nĩwĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mĩvĩtu. What I can say that is that in Likoni, in the last 3 months, we have enjoyed tranquility. People have enjoyed peace with no incidences of insecurity because our agencies are on the ground and doing their work. We are happy and we are glad that we have gotten a lot of support from the local political leadership, from the local leaders. We have done a lot of barazas, even before the election, during and after the elections, trying to talk to our people that we should live in peace and we should make sure that our sub-county is secure. Nĩwaelesya kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ kwaĩlya ũseseei kĩsionĩ kĩĩ, vala wamakathĩa vanene nĩ kumana na nzikaĩo syoo. What I can say is that we are very safe, we are very secure. Nobody should fear to come to Mombasa. Come to Mombasa and enjoy the festive season. And we have talked to the other agency to see why somebody should do this. You know, it's almost like economic sabotage. Why do this kind of peddling lies when you're expecting visitors to come to Mombasa? So we are saying we are very safe. Come to Mombasa. Karibu mjienjoy Mombasa. Kavindanĩ kau, komanda wa volisi Likoni Timothy Mwasia nĩwaweta kana mĩsako kĩsionĩ kĩu nĩkũendeea vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ o vamwe na atalii me ũsũvĩonĩ vala wenda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlivoti syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩ kana kũtetheanĩsya na volisi kwaĩlya ũseseei. Security in Likoni sub-county is up to standard. We will do it as we have been doing it, and if there is any member of the community who has got information, let him or her share the information with the commanders. We have the DCC, we have the sub-county police commander, and we have the station commanders, that is the ward commanders. Let them bring information, and it will not be disclosed to any other person. It will be treated with a lot of confidentiality, and let them not keep believing that when they give information, they are put in danger. We have a very active community policing with a very able chair, and all what is happening is on the ground, and we get briefs on daily basis. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta maovisa ma volisi ta kwĩthĩwa na mĩio ya kũtetheesya wĩa woo kwĩthĩwa wĩ mwaĩlu. Aineenea ndeto isu ĩvinda ĩla ũkũvingũa ũtongoi wa maovisa ma volisi Ngong nĩ kaunti ya Kajiado, vala wakũlya maovisa ma volisi namo mavikie na kũnewa mĩio ya wĩa mavikie kũthũkũma na matekũthi ũtee na mĩao. Mheshimiwa Rais anataka. Sisi maofisa ambao wako kwa National Police Service, we assure you of our loyalty. At any time, yale amri unatoa, sisi ni kutii, kuhakikisha nchi yetu inalindwa. For us as a country to contain, minimize, and eventually eradicate crime, we will need knowledge to go about the operations that we put in place. During our campaign period, I took the leading role to campaign for these people and to tell Kenyans that they are good people, that we just need to give them the right tools. But we also asked them to give back to society by being friendly, by dealing with Kenyans in a humane manner. We also need to depoliticize, and we've said this with my deputy, we don't need the assistance of the police in managing our politics. Siasa sisi tuko na watu wengi wa kutusaidia na siasa. Tunataka polisi washughulike na mambo ya usalama ya Wakenya wote bila kujali ni wa mrengo gani wa kisiasa. And we are going to work with you to make sure that men and women who serve in our police service are proud of being the men and women who look after our children, who look after our property, and who provide that service that secures our country. And for that to be the case, we must deploy sufficient resources, we must train our men and women properly, the recruitment, the training, the promotion, and the entire terms of service must reflect the critical service that our policemen and women provide for our country. Amũika kuma kĩsio Mwingĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Anthony Mwendwa nĩmatũngĩa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, kwa kũsakũa amũika kenda kusũsya myanya ya maovisaa anene kana chief of staff officers nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Kwĩyo maineenea mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amũika nĩmaelesya kana ngavana nĩweanĩisye wathani wake ũndũ wathie ene nthĩ mavikĩa na kũmakũnĩa kula, na mũno amũika. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Amũika aa kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ matongoesw'e nĩ mwene kĩvĩla woo Anthony Mwendwa nĩmamũtũngĩa mũvea ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe ĩtina wa kũmolota amũika kenda kũsũsya myanya ya maovisa manene kana chief officers kwĩ mũthenya wa ĩyoo. Twĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũ keep the promise. Ona tĩka cabinet, kĩla ngavana ũnambĩĩe kũ form committees, nũna include ma youth katika committees isu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ta youth nĩtũendeea na kwakĩka, nĩtũendeea na kũlani, na twĩmũtũngĩa mũvea mũno ngavana. Moneenea mũsyĩnĩ wa Mwingĩ amũika aa nĩmaelesya kana ngavana ũũ nĩweanĩsye wathani wake kana akamakwata mbau amũika nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Nũndũ ithyĩ ta mayouth ma Kitui, atwatha kũtũ support, na atwatha kũtũ build, na atwatha kũtũ nurture, nĩwa keep promise. Na andũ ma Kitui twasya, ũsu nĩ mwamũko mpya kwa county government ya Kitui, nĩkwĩthĩwa na countrywide mangavana monthe me 47, vai ngavana weethĩa na mayouth kenda katika cabinet yake. Kĩu nĩ kĩndũ special. O ta ũu Mwendwa nĩwamathuthya amũika aa makwatie myanya ĩĩ masũvĩe mawĩa na kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩlya amũika angĩ kauntinĩ ĩĩ. Yu ta mayouth ma Kitui, nĩtũkwona twĩ well represented, na that is an encouragement kwa mayouth monthe ma Kitui, kana mũndũ asoma nesa, mũndũ ethĩa na papers, no ethĩe na position. No wĩthĩe ũte na experience, lakini no ũkwate position na ũkwĩthĩa nurtured, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwendeea na mbee, nĩwendeea kwĩ build. Na kũsakũwa kwa mayouth katika cabinet isu nĩkũnenge mayouth ala angĩ hope kana mũndũ no aendee na mbee, mũndũ no ethĩe represented, mũndũ onethĩa ndena mũsyai, mũndũ onethĩa ndena uwezo, serikali kana mwasakũa gavana mũseo, no ũkwate ũkũkĩlwa kw'oko, ũkwĩkwa katika cabinet, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwa represent mayouth ala angĩ ma Kitui. Na nĩtũkũlya mayouth mathũkũme nesa, na maũthũkũma na ndaya, na ma maintain levels sya integrity, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kaunti ya Kitui nĩyathi na mbee. Na ithyĩ twasya ta mayouth ala angĩ, ithyonthe twatiwa kũũ nza, nĩtũma support na tũmakwata kw'oko ĩana kwa ĩana, nĩ kana wĩse kwĩthĩa serikali ya gavana nĩyathi na mbee. George Musyoka nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla ũũ, na vala o nake wamakũlya amũika aa maĩkĩĩthye kana nĩmathũkũma na kwonany'a visa wa kana amũika nĩmatonya ũthũkũma kwa ũĩkĩĩku. Nĩ wa ma CEO asu nĩtwonie ve na ma youths kenda, na amwe maumĩte kũũ Mwingĩ. Kũu ithyĩ ta youth ya Mwingĩ nĩtũũtũngĩa gavana mũvea vyũ, na tũkwĩa gavana nendee na ũthũkũmu, nũndũ nĩtwamanya mbee nĩ gavana wa kusema na kutenda. Kĩla watwathie e katika campaign syake, atwĩie kana ma youth ma Kitui monthe akamakwata kw'oko na akama include katika silikalĩ yake. Na nĩtwoona kweli kĩla waneenie nĩkyo kweli, nũndũ nĩwatũsakũĩa ma CEO ma youth malika katika silikalĩ yake, na ũsu nĩ ũndũ ũmwe wa kũtũngĩwa mũvea. Kĩla tũtonya ũkũlya ma youth maitũ ala masakũwa katika cabinet isu nĩ nũndũ nĩtwĩsĩ na andũ ma integrity na na andũ me qualified, ti andũ mosiwe kũũ na kũũ mekĩwa silikalĩnĩ. Twĩmakũlya kwa ndaĩa syonthe, mathi vaya Kitui maovisinĩ, mathi mathũkũme na kĩthito, mesĩ nesa kana mewakilisha mwanarika, na mwanarika nĩwe mũtongoi wa ũnĩ. Kũu nĩ mathi mathũkũme nesa, mesĩ kana ve ũnĩ, na makethĩa makwĩkwatĩw'a kũtongosya vandũ. Kũu nĩ mekĩe kĩthito wĩanĩ woo. Kuma Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwata ũthũmũo ũngĩ wa ndatĩka nini, na ĩndĩ ndyĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Nĩ ĩvinda ya kũtana, kũsilĩla, na kusya ngemi nũndũ Mwovosya nũsyaiwe. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi, kana Papa Kawembe, na ninyie ngũvuvĩa vilingi wa maũvoo o vaa Mũtongoi FM, na ĩndĩ ndikwĩtĩa kĩlungu kya Rumba Ngwatu kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 7 sya mũthenya kwenda ũvika vaaya saa 11 syũa yĩyũmba mĩnoo nthĩ. Na ĩndĩ nũndũ twĩthĩĩtwe ĩmwe kuma January 2022 kũka ũvikĩa yu mwei wa December, o twelekele mwakanĩ ũngĩ wa 2023, nyie ndienda ũkwĩkwatĩsya ĩndĩ ĩvinda ĩseo ya Kĩsimisi, na ĩndĩ mwaka mweũ wavika wa 2023, ĩndĩ ũyĩthĩwa na mwaka mweũ mũseo na wa ũtema na ĩthoka. Nĩ ĩvinda ya kũtana, kusya ngemi na kũsilĩla, nũndũ Mwovosya nũsyaiwe. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na ũtambani ĩmwe. Maovisa ma volisi nĩmekĩie mbĩnĩ andũ ana na meta nthĩ mbee wa lita 1000 sya nzovi mbatane nthĩnĩ wa mũsako wa kũkitana na nzovi isu kĩsionĩ kya Majaoni na Kadogo ila syĩ kauntinĩ ya Mombasa. Maineena ĩtina wa mũsako ũũ, County Commissioner wa Mombasa, John Otieno, nĩwaweta kana mũsako ũũ nũkũendeea na kũĩkĩĩthya ala mekũkonanw'a na syĩko sya mũthemba ũsu ta mekwosewa matambya myai mai ma mĩao. Na ĩndĩ Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũsako ũũ wa kwananga ũkĩ mũvatane wambĩĩsw'e na kũvingũwa kwa mũvango wa kũkitana na mĩtũkĩ, na ũla ũkũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũmina mbũkĩ mbatane sub-kauntinĩ syonthe thanthatũ, vala lita 1000 syũwetwa kwĩthĩwa ne sya Chang'aa na Kangara. Aineenea ĩseseonĩ yĩĩ na yĩla yatwaiwe Majaoni na Kadongo sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, Kamishina wa kaunti ya Mombasa, John Otieno, nĩwaelesye kana mũvango ũũ nũtetheesya vanene kwĩkĩa mbĩnĩ ala makwĩkonya na ũtandĩthya wa ũkĩ mũvatane. Tumepata pombe za busaa na mnazi, takriban lita, ukijumuisha ni kama lita 1000 hapa. Na hizi pombe vile zinatengenezwa hazizingatii mambo ya afya na zinaweza kudhuru afya ya wakaaji wa hapa. Otieno eatĩanĩe na CEO wa NACADA kauntinĩ sya kĩsũanĩ George Karisa, o vamwe na komanda wa volisi vaa Mombasa Stephen Matu. Otieno nĩwaelesye kana syĩko sya ũsangĩli sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ syothothetwe vanene nĩ ũtandĩthya wa ũkĩ ũũ mũvatane, na yu nĩmakũvikĩĩa kũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. Wale ambao wanatumia hizi pombe ndio wale ambao wanahusika na mambo ya uhalifu. Kwa hivyo, hii kazi ambayo tumeanza, kwanza itasaidia wananchi kwa njia ya kuhakikisha ya kwamba zile pombe wanatumia ni zile zimetengenezwa kupitia njia ambayo imekubalika, na pia itatusaidia kupunguza hali ya uhalifu katika eneo hili. CEO wa NACADA vaa kĩsũanĩ George Karisa nĩwaelesya kana kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩkĩtũmĩaa ũkĩ ũũ mũvatane, ũndũ ũla ũkũweta kana wĩna mũisyo mũnene. Tumefanikiwa kufika hapa Kadongo na tukaweza kunasa liters karibu 1000 za mnazi na liters 500 za kangara, ambazo ukiangalia katika ile hali imetengenezwa, especially the kangara, it is very unhealthy. So, shughuli hii unaona upande mwingine kwamba itasaidia kusaidia wananchi, kwa sababu kiafya wananchi wanaathirika sana kwa sababu kutumia pombe hizi haramu. Kwa hivyo tutaendelea na shughuli hii mpaka msimu huu wote wa sikukuu na mpaka zaidi baada ya sikukuu, tuone kwamba wananchi, tunalinda afya ya wananchi wetu. Kavindanĩ kau, Kamishena Otieno nĩwaelesya kana nĩmakwambĩĩsya walany'o wa kwĩkĩa suggestion box maovisinĩ ma silikalĩ nĩ kana kũkwata livoti kuma kũla kwĩ ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kũminana na ũkĩ ũũ mũvatane. Na vile tumeanza huku Kisauni, kesho kila sub-county, kila DCC watafanya raids kuhakikisha ya kwamba ifikapo tarehe 25 hatutakuwa na pombe ambayo inaweza kudhuru maisha ya wakaaji wa Mombasa. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩ wa Angelina Musee. MCA wa ward ya Kalama Maeke Musimi e mwamba na Wamua Francis Ngunga nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi ivikĩe na ũmanthĩa aĩmi a ndawa ya kũaa syĩnũ ila syendee na kũlika mĩũndanĩ, maiweta ũsu ta ta ũkũno mũnene kũkwĩthĩwa kũla kwĩ aĩmi ethĩwa maivikĩĩa na ũkwata ndawa sya kũvuva sinyũ isu. Kalama nĩtũvithũkĩiwe nĩ kĩndũ kĩkwĩtwa kĩinyũ, kĩla kĩkũya lĩu kwa rate nthũku mũno na rate yĩ ĩũlũ. Kwoou naũngama vaa o ndi wish na ndivoya nĩ kana tũkavikie kũkwata ũtethyo wa mĩtũkĩ na wa dharura, nũndũ kĩinyũ kyu ũndũ kĩĩte kĩkanewa masaa angĩ ta atatũ kana masaa ana, wĩthĩa vai lĩu, na wĩsĩ tumĩte season yĩ ya nzaa mbingĩ mũno, na kalĩu kala kanini twĩ nao vũya ũkwata, kĩinyũ kyũkie kyaya. Karibu Kalama yonthe ward, na kĩnaumie ngalĩko ya kĩnakĩlile kuma na kũũ Makueni County. Kyakĩlĩla vau kyoka, na twĩ na thĩna mwingĩ mũnene. Kwoou nĩngũkũlya serikali ĩla nene yĩkwatanie na ona mĩvela ĩte ya serikali maeke kĩndũ kya dharura, nũndũ malea kwĩka ũu, kĩinyũ kĩĩ nĩkĩũspread ona county yonthe ya Masakũ, nũndũ sisembete kwa mĩtũkĩ mũno. Nĩenda kwongela wasya wakwa kuma kĩla Mheshimiwa Maeke waneena wa Kalama, kana ona kĩinyũ kyu kĩwetwa kĩ Kalama, na Kalama nĩvakenĩte na mua, na mũno mũno area sya Vota, ngewa mĩndũ ngalĩ ya Mĩkũyũ, Katelembũ, kwakya kũu nĩkw'o nesĩla, na neethwa na interaction na aĩmi, na nĩve na thĩna mwingĩ nũndũ kĩinyũ kyũkĩte ũndũ wĩw'aa ta asikalĩ ũndũ mokaa maatakĩte, na kĩya mbemba kuma nthĩ kĩkaiũkwata mpaka ĩũlũ, ũkatiwa mbemba yũngamĩte kũũngama. So ve na thĩna mwingĩ. Ĩla naneena na aĩmi kwakya, nĩweethwa ve na kĩkayo kingĩ, na nĩkyo tĩendaa kwongela wasya witũ, tĩtye ũtethyo kwa silikalĩ, nĩ kenda wĩthĩe isio isu ila mĩndũ kĩinyũ kĩĩ kĩlikile nĩsyakũnwa ndawa kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda tĩsĩ kana ĩtonya ũtetheesyo kanini kala katonya kwoneka. Of course, nĩwĩsĩ mbua yĩ nini, lakini nĩwĩsĩ aĩmi maitũ, Akamba maitũ maĩsaa o give up, mainesa o give up. Tineenaa namo kwakya kũu, nĩmangũlya nĩneene na silikalĩ nĩ kenda matetheew'e na ndawa, kĩu kyu kĩkũnwe, namo me determined. Actually, ingĩ onthe me o mĩũndanĩ, ona kĩinyũ makwetwe vamba nakyo me o mĩũndanĩ. Kwoou nĩtenda ũkũlya silikalĩ, both ya county na ĩla ya nation, nĩ kenda wĩthĩe ĩtatetheanĩsya. Indo mbee wa 114,000 kauntinĩ ya Taita Taveta nĩsyĩkwĩkwatĩw'a kũkwata nzanzo ya ũwau wa mũthingithũ na maũwau angĩ ma indo ungu wa walany'o ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu yĩ ngwatanĩo na Kenya Climate Smart Agriculture. Hivyo. Tunapata mateso hata tukiwa tunaibaiba, sababu najua paka haijaruhusiwa, lakini tunaibaiba, tunapata mateso. Ng'ombe ikifungiwa, asipati maji na asipati chakula. Nyingi zinakufia hapa kwa boma. Ningeomba msaada wenyu ili pia naye wafugaji awache kuumia, kwa sababu tumepoteza, na unaona hali halisi venye iko. Ng'ombe hata sasa ikijaribu kupeleka soko hawahusiki. Na mheshimiwa, tukumbuke kwa mambo na bursary, kwa sababu hao wafugaji wanapitia changamoto, wamesomesha watoto, lakini kwa sasa hivi bado hali haijakuwa sawa. Vile tumejaribu kuwaonyesha mazingira ya eneo haya ni kwamba tatizo la climate change limeaffect sana ufugaji wa mifugo na mazingira kwa ujumla. Ukiangalia hapa kote utaona mizoga ya ng'ombe ambayo imesababishwa na kiangazi. Tumepita karibu miaka 5 hatujapata ile mvua ambayo tunakuaga tunatarajia ambayo tutaipata, na maafa yake ndio ule uharibifu wa mali ambao umeweza kuona ambao uko hapa. So shughuli kama hii ambayo tumeletewa na hawa watu wa climate change na kushirikiana na county government yetu ni shughuli ambayo inaweza kusaidia kupunguza maafa ya ule climate change ambayo tumeweza kushuhudia kwa miaka hii miwili mitano ambayo, miaka 5 ambayo tumepitia hapa saa hizi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa maũvoo maitũ. Na ĩndĩ amanyĩw'a 16 nĩmo makwata maksi kwambĩĩa 400 kwambata nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Excellent Stars Academy nĩ kĩsionĩ kya Mũlolongo, kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũkomane saa 3:30 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Wethĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwe wethĩwa itwalile maũvoo asu kwa nzĩa ya meko. Nĩtũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.